Di jalan tonna lalu. Bongi melo lako kita sola nasang, salama' sitammu unnolai te kamanomban lan te mabongi totemo, la tanii umpudi umpakala'bi' sanganNa Puang, sia la umbasa kadanNa Puang Matua. Dennopa anna mamasena Puang Matua la unnampa'ki' siumpu' lan te kamanomban. Taparandukki tu kamanombanta, tamenani Tunduina', o Puang. Mane umbasa sia unnannung kadanNa Puang, ta massambayang. Menombakanni dio olo mala'bi'Mi Puang sia kisa'bu' tu sangan madatumMi. Kikurre sumanga' belanna tontongKomi masokan. Mikampaikanni sia Mitaranakkanni lan te sangallo. Ullolanganni te katuoangki sia unnangkaranni te mai ma'rupa-rupa ma'dinna kiangkaran allo iate. Mipasiumpu'kanni sola nasang lan te mabongi totemo Puang, lan kamamaliran umpudi umpakala'bi'Komi sia la urrangi kadamMi. O Puang Penaa Masallo', rondongkanni, arrangikanni, dennopa na iatu kadamMi la tontong mendadi sissarean matoto'ki, tontong ma'sattuan sia ma'rannuan lako kaleMi. Iamote tu passambayangki, Puang, kiparampo umpotete sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. KadanNa Puang tu la tabasa lan mai Yakobus pasala' 2, aya' 14 sae lako aya' 26. Yakobus pasala' 2, aya' 14 sae lako 26. Diona kapatonganan sia penggauran. E sangsiuluranku, apa gai'na ke ussangai kalena tu tau den kapatongananna, apa tae' nasituang penggauran? Ma'dinraka tu kapatonganan susito la umpamakarimmanni? Iake denni siulu' muane ba'tu siulu' baine tang ma'tamangkale sia tang sidundu rokkoan barokona allo-allo, ammi den misa' ma'kada lako kumua, Pela'-ela'mokomi lalan lassui tu kalemi, sia ma'pedia'komi, apa tae' mibenni tu sipatunna lako batang kalena, apara gai'na to? Susi duka kapatonganan, Ke tae' nasituang penggauran, mate bangsiami. Apa umbai den tau ma'kada nakua, iko den kapatonganammu, na aku den penggauranku. Apa pakitanmo kapatonganammu tang situang penggauran, angku pakitangko tu kapatonganan tete dio penggauran. Anna iko te umpatongan kumua iatu Puang Matua misa'ri. Melo duka na mintu' deata bulituk umpatongan dukai apa ma'parondo. La morairokoka untandai, e to tae' gai'na, kumua iatu kapatonganan tae' nasituang penggauran, tae' patunna? Tang bannang dioraka penggauran, anna dibilang malolo tu ambe'ta Abraham, tonna umpandan Ishak anakna la napemalaran dao inan pemala'? Manassamo lako kalemu kumua kapatongananna situnduan penggauranna naurunganni tete dio penggauran anna disundunni tu kapatonganan. Na susito nalambi'mo tu kada lan Sura' Madatu nakua, napatonganmo Abraham tu Puang Matua, na iamora to tu dibilang kamaloloan lako kalena, iamo disangai sangmanena Puang Matua. Manassamo lako kalemi kumua tangia tete dio manna kapatonganan anna dibilang malolo tu tau, sangadianna tete dio duka penggauran. Tang susi dukaraka tu Rahab, baine kadake gau', dibilang malolo belanna penggauranna, tonna tarimai sia tonna patassu'i tu to dipolentek maringngan unnola lalan senga'? Belanna susi kale mate ke tae' penaa lan, susi dukamo kapatonganan to mate ke tae' nasituang penggauran. Rampo inde to tu pa'pesan Sura' Madatu, maupa'ki' iake taperangi tu kadanna Puang Matua, tatontong umpalan penaai. La tanannung tu kadanna Puang lan penggarantosan kada tu nakua kapatonganan sola penggauran. Iman dan perbuatan. Lako kita mintu' sola nasang tu tontong ma'rannuanan lan Puang, buda tu tau sanga kalena ma'patongan, apa tang manassa tu kapatonganan lan penggauranna. Susi duka to buda tau nakua, umpogau' bang kameloan lan katuoanna, apa tang manassa tu kapatongananna. Tanda manassana kumua ma'patonganki', ke tontongi situru' penggauran. Ten duka to kumua iatu penggauran melo dipogau'. Iapi namaleso torroanna, kumua melo ke diangkaranpi menggaranto'o lan kapatonganan. Den bangsia nasanga tau melo situru' tombangna, pa'timbanganna, apa tang situru' timbangan kapatonganan. Napamata'tak Rasulu' Yakobus, kumua iatu kapatonganan sola penggauran, tontongpi siayoka, ba'tu ma'din dipasangtinti da'dua tau marassan lumingka, anna tontong siambara mentengka. Umpatengka kapatonganan tu dipapayan lan penggauran, iamo tanda manassana kumua, inang to mengkaolaki' lako Puang Matua, belanna tae' gai'na tu disanga ma'patongan, apa iatu penggauran tang susi sipa' to ma'patongan. Pada bangsia penggauran, nenne' kita ussangami melo, apa sitonganna tang susi pangadaran kapatonganan. Iatu penggauran melo iamo buanna kapatongananta, sia iatu buanna kapatonganan la membua sia la payan lan penggauran melo. Lan sura' Ibrani pasala 11, pira-pira tau dipokada ba'tu disa'bu' sanganna susinna Henokh, Nuh, Abraham, Musa, Yusuf, tu sipatu mendadi pa'tuladanan belanna kamengkaolanna lan kapatonganan lako Puang Matua. Naurunganni mendadi pa'tuladanan lako bati' siosso'na. Kapatonganan tang situang penggauran dipasangtinti to mate, susitu disa'bu' lan angka 26. Belanna susi kale mate ke tae'i penalan, susi dukamoto tu kapatonganan mate ke tae'i nasituang penggauran. Iamoto siulu' sola nasang, la tontong payan tu kapatongananta ullendu'i penggauran melo, situru' kadanna Puang Matua. Amin. La massambayangki' sola nasang, na iatu la tapassambayangan. Salama' ma'allo kadadian lako Bapak Yusuf Panggalo, lako Ibu Irfana Fitriani, allo kadadian ba'tu nalambi' tu nanii tidukun tama tananan dapo'. Susi dukato salama' ma'allo kadadian lako Ibu Orpa Tombang, siulu' Irwan Dwi Oktavianus, sia siulu' Resta Leri Galung. Ta sambayang. Rampomokanni Puang tukku dio olo mala'bi'mi ma'kurre sumanga'. Tu belanna mipanundu'kan sola nasang, kima'din menani umpudi umpakala'bi'komi, sia kima'din umbasai sia urrangi te kadammi. Passakki o Puang te kadammi tontong ma'pakilala sia ma'panundu' lako kami sola nasang. Ada'ikanni tontong makaritutu lan kamengkaolan ma'patongan lako kalemi, anna nenne' payan lan katuoangki lan penggauran kumua, iate mai kipogau'na sia kisoyanna lan katuoangki, kisoyan sia kiangkaran situang kapengkaolangki sia kapatonganangki lako kalemi. O Puang Kapenombangki dao suruga, ma'kurre sumanga'kanni sola te mai siulu'ki tu nalambi' duka tu attu nanii tidukun tama tananan dapo'. Ten dukami to Puang te mai siulu' anak tu nalambi' allo kadadianna allo iate, kikurre sumanga' tu mintu' kamasokanammi Puang. Kirannuanna kamu la umpassakki tu tananan dapo'na, sia la umpassakki te mai sangsiulurangki lan kaparannuanna. Tontongkomi sisolanni Puang, na tontong ma'sattuanan sia ma'rannuanan kumua, tae' ammi la ntampei, tae' ammi la ussa'bianganni, sangadianna iatu kama'diorenammi Puang la tontong mempayan lako kalena. Kipassambayangan mati' olo mala'bi'mi Puang, tu mintu' kombonganmi. Passakkei lan lu mintu' katuoanna, lan ongan banuanna sisola ma'anak ma'ampo. Passakkei lan lu dakarang kandena, passakkei lan lu ma'rupa-rupa tu natangnga' sia la napana'ta'. Ten dukami to Puang, tontongkomi popembua meloi te mai pengkaranganna taummi dakarang kandena, dennopa natontong duka untarimai tu bua-bua malapu'na dio mai kalemi. Kipassambayangan te mai taummi tu lan lu kamasakian, la iatu marassan diposara' sia diparakai dio inan pa'dampian, sia iatu lanna kamasakian dio lu banua. O Puang, kamu tu la tontong umbenni kamatotoran, kapa'rannuanan, dennopa natontong makaritutu ma'sedanan rannu lako kalemi, na moi malamma tu batang kalena, la tontongkomi la napenomboi lan katuoanna. Ten dukami to Puang massambayangkanni kumua, patoyangi dio mai kaleki sola nasang te mai rammun sia saki, ondongpi iate korona, o Puang, dennopa angki tontong matoto'o la untingayo allo masiang sia allo dang bongi lan kapa'rannuanan sia kapatonganan lako kalemi. Kurre sumanga' Puang, allo ia duka te mipake te mai anak-anakmi Puang tim multimedia sisola kombongan diong Filadelfia Handil. Ma'dinno Puang unnangkaran dukai diona pa'kamayan, diona tu kaditokkoanna misa' taummi tu la ma'kamaya lan kombongan mendadi pandita lan Gereja Toraja. Kurre sumanga' tu panganta'mi Puang unnanta'kanni randuk sangmai makaren sae lako ina' makaren Puang, kisule marampa' sola nasang. Passakkei te mai siulu'ki anak-anakki sola nasangi Puang. Anna tontong duka parannu unnangkaranni te pa'kamayan lan lu kombonganni. O Kapenombangki dao suruga, tontong bang kipassambayangan te mai kombongan tu mambelanna dio mai balinna, dio mai anak-anakna, dio lu inan-inan nanii umposara' pengkaranganna Puang. Ten dukami to te mai to matuangki, siulu'ki sia rapungki. Anak-anakki tu mambela dio mai kaleki Puang, rondongi. Dennopa na dio duka tu inan nanii la tontong duka untiroi tu kamasokanammi. Tontong mengkaola lako kalemi. Anta'kanni lan te bongi malillin Puang, la umpelayoan batang kaleki. Mikampai te mai to ma'parentaki, mirondongi te tondok kinii ullolangan katuoangki. Pa'de pagarri' salaki Puang, tarimakanni tu tontong bang malaku sia mangando lako kalemi. Belanna mintu'na te kiparampo lan sanganna Puangki Puang Yesu, oto'na katuoan sia kasalamarangki. Amin. Rampo indemo te tu kasipulunganta, kasiumpuranta menomba umpakala'bi' sanganna Puang. Dennopa na iatu kadanna Puang tu tarangi sola nasang la tontong tuo lan katuoanta, la tontong duka la pangkaran tapomarampa'i, tapomaupa'i sia napomala'bi' sanganna Puang. Kurre sumanga', bongi melo lako kita sola nasang. Salama'. Panggil itu anggota, na makan itu berkat itu.